Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apamta Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu hoile 7th March, Thursday, 2024 ase. Aru aji la topic tu hoile dayavan. Pobitro Kotha Matthew chapter 5 verse 7 te koi ase, "Ashirvad ase dayavan khan ke, kile koile tai khan pabo daya ke." Amen. Itu pod pra diye ami khan ke duita ashirvad. Jitia ami khan dikhai daya dusra khan ke, ami khan ashirvad aru khushi thake. Jiti bi ami khan pai daya ke, ami khan ashirvad aru khushi ase. Dusra sobse dangor adesh pobitro kotha te ase, "Morom kuribole apuni laga porosi khan ke jinika apuni morom kore nijor ke." Jitia ami khan ase inika morom mon te ami khan dibo, ami khan laga homoi ke, saman khan ke aru salha ke tai khan ke jun khan ase dorkari barhabole ami khan laga daya ke aru modot kuribole tai khan ke. Ekbar ekta manu pra koishe ekta asorit kissa. Ekta bhikari jaishe ekta ghor te mangibole olop bachi ja khana khan ke. Kile koile tai bhuka thakishe, utu ghor laga buhari pothai dishe tai ke koi kene ki tai khan eku bachi ja khana nai. Itu dikhi kene sasu ama tu ghor laga gussa hoishe. Tai koishe buhari ke, "Kinika apuni bhikari ke pothai dishe? Khali ami ke adhikar ase inika kuribole itu ghor te, kobole ha ya na kunuba ke?" Inika koi kene tai matishe bhikari ke aru koishe tai ke, "Kinika apuni jaishe huni kene ami buhari laga kotha ke? Ami ase adhikar itu ghor te, aru apuni itu manibo lage, khali ki ami pura apuni ke koi," koi kena. "Itia apuni itu safa kuri dishe, apuni jabole pare, kile koile ami khan eku bachi ja khana nai ghor te." Utu bhikari jun ahishile wapas akha kuri kene olop khana aru bhik laga jabole lagishe iman nirasha pra. Tate bishi ase jun khan phelai sikka ke bhikari phini aru berai jai tai khan ke nasai kene bi. Tai khan khushi kore ki tai khan dikhaishe daya ke aru pura kurishe tai khan laga kam ke. Itu daya nohoi, daya hoile bi bishi gehra ase. Itu khali morom laga nohoi. Aru itu ke dusra manu laga samasya koi kene nasabo lage. Hosa laga daya ase milai dia nijor ke utu manu logote aru hosa pora modot kora tai ke itu samasya pora bahar ulabole nimite. Ajikali laga din khan te daya dikhai dia tu sai ekta komjori koi kene. Ami khan dikhe ki kunuba khan giri jai najana laga samasya te, kile koile tai khan ichha kore dikhabole daya ke. Ajikali joldi ja laga prithibi te jitia manu khan ke nai homoi sobse sabole nijor laga samasya khan ke, tate homoi nai sabole dusra laga samasya khan ke bi. Prithibi pora bhabna kore ami khan komjor ase, jodi ami khan khemai kore tai khan ke jun khan kam kore khilaf te ami khan laga. Hoile bi pobitro kotha te koi safa pora ki jodi apuni bon kore apuni laga mon ke manu ke modot kuribole laga, itu motlob ase morom Isor laga nai ami khan te. Itu ami khan 1 John chapter 3 verse 17 te pai. Christians khan khali gao laga modot aru daya dikhabo nalage. Hoile bi atma laga daya Gentiles nohoile bi Isor najana khan ke dikhabole lage. Jodi apuni ke nai morom tai khan opor te aru ghoshna kore susmachar ke Jisu Krista laga, tini hoile tai khan harai lobo poritran ke. Sobse dangor modot ase ki apuni dibo pare ekta manu ke apuni laga mon morom laga. Bacha khan Isor laga prarthana kuribi tai khan karone aru dibi susmachar ke ami khan Isor Jisu laga. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Jude chapter 1 verse 21 ase. Rakhibi nijor ke morom te Isor laga. Sai kene daya karone Isor Jisu Krista laga hodai din laga jibon nimite. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koina janai di ase. Thank you.